Hello everybody, welcome back to the channel. It's Chemical Angel. We're back with some more Utekill the Calumation games. So we're about to do chapter 4. I think it's going to be really interesting considering that Hanaka, which is the prisoner in this team, she's the only female prisoner in this game. So I want to know what really happened in her case and how is... Well, no, I can't say how is because her partner is literally her number one fan. But since he's connected to the case, I wonder how or what happened or what played out for them in their situation. But yeah, I think it'll be really, really interesting. And I can't wait to see how their chapter goes, pretty much. So let's get on right to it. ゆるキルランドです。リンコ城が言っていた通り、まさに遊園地のようです。It's such an honor to be here with you. You love amusement parks, don't you? I don't know. What is it for her? ハナカさんとご一緒できるなんて光栄ですね。I thought it was me saying it to him, but I guess not. Hanaka も、お母さんと一緒で嬉しいよ。ツンツン。No! おっと。I'm sweating. いけません。Oopsie, I'm afraid that's a no-go. Look at his face. え？私、アイドルオタクとして一線はわきまえております。オタク紳士川柳近づけど、応援すれど、触れはせず。 That's how it is, yeah, with idols. Like, you can support them, be close to them, but you can't touch idols. Idols are supposed to be pure. おさわりはご法度。それは、はなかさんも同じですぞ。Yep. はなかさんはトップアイドルになる女性。今のうちから気をつけておかねば。そうだね。いつも花香のこと見守っててくれてありがとう。ライブの後の握手会でダメだったところとか指摘してくれるの、いつも感謝してます。 Is it Keiichi? Keiichi? Maybe he's like a manager of hers? He says a groupie, but maybe he works like close to her, like production or manager or something. これからよろしくね。岡圭一、気合を入れさせていただきます。 We love Hanaka! Even the little background noise of cheering. Hanaka もみんなのこと大好きだよ。いつものコール&レスポンスですな。I don't know, this duo is something. でも、このアイドル活動もいつまでできるんだろう。私は囚人、有罪判決を受けて服役中。ごめんね、お母さんが応援してくれてたのに。You were set up, right? What are you talking about? Oh, this is really interesting. I thought we were gonna play based on her perspective, but are we playing based on his?ハナカさんは冤罪です。I'm so confused. We love Hanaka! Oh my god. お母さん、これは私たちの合言葉です。このコールがあり、私がハナカさんを応援する心は絶対です。 Yeah, but never ending supporter. ありがとう。 She's tearing up. ハナカさん、泣き顔もうるわしいですが、泣かないでください。私の激推しアイドル、一輪花香さん。Okay. 彼女は殺人、そして殺人未遂で捕まった。Murder and attempted murder. I think when we got the introduction, it was just murder. But if there's an attempted, then what in the world happened? でも、
それは冤罪だ。アイドルとしては終わりかもしれない。でも花香さんは裁判でも主張したように、そんなこと許されていいはずがない。 This is, yeah, this is, man, these cases are getting more interesting. ボンボンとしていた私に訪れたケーキ、それがゆるキルランドだ。さっき大広間でビンコ嬢がした説明によれば、優勝すれば執行人である私の願いを、私たちのチームは優勝する。優勝して花香さんを無罪放免にするのだ。危険もあるかもしれないが、そんなこと花香さんのためなら何でもない。 Yeah, this is interesting. So every case or every chapter has been executioner wants their prisoner to be dead because they're upset and convinced that they did the crime. Now we have this case where this chapter and this dude is like, oh, I'm just trying to get her out of here.I'm trying to set her free because she was falsely accused. I believe she was falsely accused, and I would do anything to get her out of this. Which, you know, is literally like none of the other characters are doing that. But how did this happen? What was that photo? Where did it come from? Photo? Oh, Leno. Yurikiru! Oh, then of course we can't spoil it yet. Bingo! Bingo!おやおや、花香様、目を晴らしてどうされましたか？ She's like, why are you crying? うん、なんでもないの。そうですか。では、ビンビンしてまいりましょう。まもなく、このゆるキルトレインは目的地に到着します。ご準備くださいな。花香さん、行きましょう。ヘン！うん。Wow, we got a haunted house? Are you freaking kidding me? Am I gonna get into a horror right now? 壮観ですね。小さな部屋がいくつも連なっていて、ところどころに植物が生えていますな。不気味！こちらが今回のアトラクションであるホラーマンションです。Man, why are we getting a haunted house? ホラー？お化け屋敷ってこと？花か、怖いのは苦手なの。Yeah, same. 花かさん、この丘をお忘れではありませんか？ He's like, I'm gonna protect you. どんなものが現れようが、私の後ろに隠れていてください。こう見えても私はオタク狩りを仕掛けてきたヤンキー数名を撃退したこともあるのです。うん、ふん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 。お母さん、すごい体さばき。全然強そうには見えませんけどね。ふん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 。What the heck?He's out of breath. こんなものですよ。この空中パンチでヤンキーは引き下がっていった。笑いながら。ものすごく息が上がってますね。それにお化け屋敷であればせいぜい驚かせる程度でしょう。花香さん史上最大かつ最高のファンである岡圭一にお任せあれです。頼りにしてるね。そうそう、早速中に入りましょう。どうぞどうぞ。殺
風景な場所ですね。 外からの見た目の割に、なんか寒々しい。 it looked nice outside, but inside it's completely, ご安心くださいな。正面の扉をくぐればアトラクションのスタートです。ビンビン来ますね。ずっと気になってたんだけど、どうしてビンコさんはビンビンって言うの？ Actually, the true questions here. はるかさん、はしたない言葉を口にしてはいけませんぞ。ごめんなさい。ホラーマンションのルールを説明します。ゲームみたいなことをする、ええ、とっても楽しいですよ。扉をくぐったら、お二人には3つの部屋を順番に一つずつ巡っていくことに。それぞれの部屋にはお二人の進行を妨害する装置が待ち受けています。めめ、それはどのようなものですかな？入ってからのお楽しみ。まあ、強いて言えば簡単な謎解きだと思ってください。謎解きか。アナカ、パズルとか苦手なの。アナカさんは算数が苦手ですからな。もう、岡さん、アナカのこと何でも知ってるからって、それは秘密だぞ。岡さんのこと、とっても頼りにしてるからね。お任せあれですぞ。何でもいいですけど、お二人で協力して乗り越えてくださいね。見事最後の部屋をクリアすれば、アトラクションは終了です。簡単ですね。ですが一つ注意です。それぞれの部屋の探索にあまり時間をかけていると、かけているとこのメーターがゼロになり、殺人鬼が追いかけてきます。 Oh my god, no! ビンビン来ますね。 That's scary. 何それ、怖い。にゃは、花香さん安心してください。 That was not a pandemic. そういうアトラクションというだけですよ。 They're here to get us. I am not with this. そうなの？本当に殺人鬼が追いかけてくるわけがないではありませんか。まあ、何が来ようとも、この岡圭一が追い払って見せますよ。ふん、花香さんのことは何があっても守ります。岡さん、なんだかお二人は調子が狂います。なるべく早く各部屋を踏破してくださいね。 Oh my god, that sucks. If I fail, then I can't take time. Oh no, this is gonna be an issue. それでは張り切ってまいり、ホラーマンション行きましょう。Oh, we're in like a state. Okay. 入ってきた扉が閉まっちゃったよ。落ち着いてください。よくある怖がらせ方に過ぎませぬ。あ、岡さん、部屋を見て。メメ、like、ここは like a small concert, like a mini one. ライブハウスでしょうか。ここってもしかして花香さんの主戦場である東京アイドルステージとそっくりではありませんか。再現してるの？本当に東京アイドルステージにいるみたい。岡さんはいつも客席の一番後ろで腕組みをして見てくれてるよね。ねはは、私はオタ芸の類は卒業しましたから。え、それも花香さんのステージに集中するために他なりませぬ。He's with you all the time, so he can see everything. いつもライブの後はレビューしてくれるもんね。おたげをしているファンたちにはできませぬ。めめ、はなか、正面のモニターに何か。え？ It's just a picture of her. これは？はなかのライブ映像じゃない。Oh, and there's Ketchy in the background right there. みんな、楽しんでる？わー！花香のライブに来てくれてありがとう。後ろで見ている私も映っておりますな。こんなものいつ撮影していたんでしょうか。けしからん、ライブは撮影厳禁ですぞ。今年のクリスマスライブの時のやつだね。撮影が入るなんて聞いてなかったけど。
しかしちょっと声の調子は良くなかったですが、それでも踊りは数回のミスを除けばバッチリ。総じてパフォーマンスとしては良かったです。うん、ありがとう。それにしてもお母さん、よく覚えてるね。当然、花香さんのことなら何でも知って。一輪はるかファンクラブ会員ナンバー1の男ですからね。You might be the only member of this fan club. 長いこと応援してくれてありがとう。でも、この頃は楽しかったな。They don't stay how long she's been an idol. 毎週のライブに一生懸命で、練習もたくさんして、もうあの頃には戻れないのかな。はるかさん、There's no need to turn back the clock. I don't think that's possible. そうだよね。時間を巻き戻すことなんて誰にもできない。花香さんはただまっすぐに前を見ていれば。お母さん。それに戻る必要なんてありませぬぞ。戻る必要なんてない。なぜなら花香さんの目指す道はただ一つ。せーの、トップアイドルになる。トップアイドルになる。Yes. すぐそばで花香さんを見て花香さんと話せる。でもあなたの夢は一番のアイドルに。花香さんはこんな小さなライブハウスに収まるような人じゃありません。花香さんに見合うのは巨大コンサートホール、3万人の観客、ライブ全国集計、万雷の拍手、そして花香さんの笑顔。お母さん。めめ。花香さん泣いておられる。She's crying because of your uplifting speech that you just did.うん、そうだよね。花香の夢はトップアイドルになること。こんなところでくじけてられない。何を犠牲にしたっていい。そういう気持ちでずっとやってきたんだもの。花香、頑張る。その位置です。頑張りましょう。しからば、とっと謎解きというなら、まずはくまなく探索してみることが重要でしょう。If Vinko is right and they're saying that there's someone that might come by, I'm not. I can't. すごい、ヨカさん。謎解きが得意なんだね。ねほぉ。ライブ映像が流れてますな。はなか。ねほぉ。これこれ。このおかき。We love Hanaka! We!Okay, I don't need to hear it. 一人でやるのはさすがに照れますな。You've been doing this for like 10 times already. Hanaka もみんなが大好き。Hanaka もみんなが大好き。Hanaka さん。No, I'm tired of this at this point. ねえ、あと、そろそろアトラクション。ペンライトですな。ライブ中にお客さんがこれを振ってくれるんだよね。ステージ上で見ると。とっても綺麗なんだ。私はこういうものを振るのは卒業しましたがね。それにしてもこのペンライトは変ですね。どこが変？光っていん。それにスイッチが見当たらないのです。不良品ってこと？いえ、もしかすると何かつける。例えば別に普通のペットボトルに入った水で。ライブだとよく置いてあるよね。花香さん、喉が乾い。え？いや、花香。そうですか。ん？お、oh, damn, you just drank it? うん。汗をかいておりましたから、喉が乾いていたのです。そんなの飲んで大丈夫？何がです？え？だって怖いじゃん。元から置いてあったやつだし、何が入ってるかわかんないよ。それもそうですな。で、そう。
He's like, I don't care. 後で飲みたいので残しておきましょう。Plastic bottle small. マイクスタンドだね。Super pink. It has flowers, I think. 見たところ普通です。これ、花香のマイクスタンド。花柄のマイクスタンド。花香さんの私物で。まさか、運営している人たちが持ってきたの？私の家から。そのようです。使用感を見るに偽物ではありませんな。何それ怖い。それにしてもしばらくライブはありませんでしたから久しぶりに見ましたな。数々の名曲名ライブが生まれたと思うとかね。そんなこと言ってる場合じゃないよ。扉があるよ。見たところ普通の扉です。ねえねえ、扉が開きません。見て、数字を入力するところがあるよ。正しい3桁のナンバーを入力すればロックが解除される。そうすれば次の部屋に。すんごいお母さん、何でもわかるんだ。そうですか。Oh, this is based on the pen lights. ロッカーですね。見たところ、特に変わったところは。メメ。鍵って、これ。鍵の部分に。Man, they keep on pausing and I'm just skipping through it. 何を表しているのかな。お母さん、わかる？まだわかりませんね。I think those are based on the pen lights.Did I check that away? メモが置いてありますな。ライブだとここに曲順とか宣伝用のカンペが書いてあったりす。どれどれ。ま、私はこれまでのライブの曲順は全て把握していますから、未発表だったとしても予測することができる。記号が書いてある。 Plastic bottle, shirt and a towelX? どういう意味？さっぱりわかりません。関係ありそうな曲はありませんし。水と T シャツ、タオルで何かするのでしょう。But did I even see a T-shirt and a towel? 水はあったけど、T シャツとタオルはどこにもないよ。I'm assuming the towel and T-shirt has to be inside the locker. そうですね。ひとまず覚えておいて、他を回りましょう。Concert now.So, what do we have so far? A bottle, the mic. This is a bottle, a t-shirt, and a towel. But it has a t-shirt going, saying, pointing right to the towel, and the bottle is just X'd for both, like crossing both of them. Or maybe because when they get sweaty, you probably need a water.I want to check here again though, but they don't give you an option. What in the? Oh, that's the switch. このブレーカー、何かあるかもしれませんね。ブレーカーを落としましょう。I'm assuming nothing bad should happen, but. 真っ暗になっちゃうよね。あなた。What is?ご安心ください。花香さんにはこの岡圭一がついています。参ります。真っ暗になっちゃった。岡さん、早くブレーカーを開けて。待ってください。あそこぼんやりと光っています。それがどうしたの。 I don't see the light though. Where? Oh, the pen light. さっきのペンライトですね。Oh, so he, yeah, he assumed that, he said that all of them wasn't on, but turning the switch thing, three of them are on. 三本だけが光っています。Red, pink, and white. 赤、ピンク、白。それがどうしたの？まだわかりません。Oh, the button's locker. ですが、
とにかくブレーカーを当て。There. ロッカーだね。鍵のところにはボタンがあるよ。この丘ケイチ。Yes. ピン。本当？はい。この丘にお任せください。I'm just wearing a shirt and I'm. So wait, oh my god, I'm sorry. The shirt and towel has to be in there, I think. こんなもの、この岡圭一にかかれば造作もありません。早速開けてみようよ。おっと。どうして？何かの罠が仕掛けてあったら大変ですからね。ご安心を。花香さんは私が守りますから。お母さん。開けますよ。どうしたの？ファンクラブ限定グッズの花香さん T シャツと花香さんタオルのセットではありませんか。Okay, yes, yes. ねはー、これは貴重品ですよ。ま、私は20セット持ってますがね。20? That's a lot. 他には何もない。花香さん、聞いてます？これが謎解きに何の関係があるんだろう。ねはー。いてもたってもいられません。お母さん、ちょっとうるさい。この岡圭一、 T シャツを着てもよろしいでしょうか。え、ここで恥ずかしいよ。何が恥ずかしいのですか。でも花香さんがおっしゃるなら、このグッズには花香さんが入れてくれたファンクラブ会員ナンバーが入っています。おや、ナンバーが空欄になっていますね。え、そんなのあるかな。余るようには作ってないはずだ。まあ、私の輝かしいナンバー1に比べれば。Okay, that doesn't matter. 一通りこの部屋は調べ終わりましたが。Yeah, we need to do that. このロックには正しい3桁の数字を入力しないといけないんだよね。でも数字なんてこの部屋にはなかったよ。 So the bottle shirt and towel has to be the code. But I don't even know it yet, so... 花香さん、違うんですよ。どういうこと？今まで調べたものの中に数字があるということです。数字に関連するものなんて何もなかったじゃない。 Maybe like the number of pen lights, the number of stuff. この部屋はすでに調べ尽くしていますから、持っているものを調べてみましょう。部屋は調べ尽くしていますから、持っているものの中に必ず答えがあるはず。数字が関係しているもの、もしくは something that contains numbers. But this said it was blank. What contains numbers?Oh no, it says neither has a member ID number printed on it. Six. このメモも絵と記号で。それはそうなんですが、この絵は。Yeah, but I don't know what it is.Does the mic stand have a number on it that we just haven't seen? The only counting we can do is the pen lights, so would it be the pen lights?数は6個。このマイクスタンド、マイクが。
花香のファンクラブグッズでも、ナンバーは空白だったんだよね。これじゃあ数字なんてわからないけど。 Well, he just said that he bought 20 of them. So if you... 逆に！ロックナンバーの数字を導き出すには、このファングッズにあるものを使えばよいのです。それは！そうか、このメモ。花香さん、わかりましたよ。No, you didn't. Because they said it was wrong.実はこのマイクスタンドで、さすが例えばこうして明らかに怪しい水を T シャツとタオルにかければ、あ、数字が浮かび上がってきた。すごいすごい、岡さん、どうしてわかったの？決め手はこのメモです。 It had an X on it though. 意味不明に思えるメモですが、ペットボトルの水をかける、 I guess the X 水をかけると読めるわけですね。さっき水を残しておいてよかった。飲み切ってたら積んでましたな。浮かび上がってきた数字は23と5です。 So it would be 235? 会員ナンバー5とはなかなかやるな。 Why are you mad? じゃあこの数字を扉のロックに。なになになに、 Oh my god! おお、なんだ、 That's creepy! 誰誰誰、 The murderer came by? 近づいてくる、 やばいんじゃないの、お母さん、なんとかして。 Oh, that's startling, my chat! そう言われましても。 Did we take too long? Is that what happened? こっち来ないで。はなかさん、はなかさんに近づけろ！ねっ、ごっ、おかさん、おかさん、しっかりして、来ないでか、いかん、よし、これで殴る。 Oh my god, what is it?Okay, no, leave me alone. Hang, hang. Oh my god. I thought we got like stabbed or something. I thought we got hurt. Like, this, seriously. とっさに花香さんのマイクスタンドで殴ったから。Did you just pass out? それにしてもこの男、異常に頑丈な体。はあ！な、何？はなかさんのマイクスタンドが！ジギが！No, the mic is fine. To leave it alone doesn't matter. We were about to die. Like. はなかさんの。He's crying. ライブトークが折れてしまいました。Oh my god.そんなのいいよ。カラオケ聞いちゃう。自分が OK ね。Man, Hanaka is like, yo, it's okay. Like, it's just a mic. Like, it's okay. He's over here. He's crying. The thing is just devastating that he just destroyed it. 気にしないで。お母さんが助けてくれなかったら、Hanaka、どうなっていたかわからないよ。申し訳ない。申し訳ない。She'll just always get a new one. It's okay. 次の部屋に行こう。この殺人鬼が起きてきたら危ない。はい。この人は本気で私を殺す気だった。ピン子ちゃんが言ってた囚人には命の危険があるっていうのは。これは人ではないようですよ。え？え？先ほど組み合った時に分かりましたが、どうやら機械のようです。Oh, like a robot? ロボットってこと？ A robot that's pretend that's just being, you know, scared as being a murderer, just scaring, pretending. はい。アトラクションを構成している装置の一つということになるでしょう。I actually got startled. This is... Oh, God. すごい技術力です。The first two chapters were, like, decent, and then these past two are just killing me. 危険であることには変わらないんだよね。
そうですね。それじゃあ、おかさん、これからも私のこと守ってね、あなたからの。お、ね、が、い。あ、she made it official。じゃあ、扉のロックを解除しよう。ロックを解除するのは3桁の数字。さっき手に入れた数字を。Can I press? Oh. Can, let me press! Oh.Into the unknown, I got a trophy for that? Oh my god, what was going on? I t a n e Oka-san! What is the unknown? Yarimastane! Saki o isagimasho! What's gonna be in the next room then? Another stage? Or another. Oh, staircases. Oka-san! Saki wa arigato! Kega wa nai! Nante koto wa arimasen. Hanaka! Kandou shita yo! Fan no hito tachi wa!みんな花香のこと好きって言ってくれるけど、お母さんみたいに体を張ってくれる人は初ね。私はファンクラブの会員ナンバー一番の男ですよ。つまり親友隊、花香さんをお守りするのは当然のことです。この先何があろうとも親友隊。え、 You're not my protector? ちょっと言葉が過ぎましたね。 I started weird。 お母さんは花香の王子様だよ。 Oh no. She's bringing that shit to a step further. これからも花香のことを守ってね。お任せあれ。我々ファンは花香さんのことを愛してます。たとえ命に変えても。ねっ。 Let's go. Next spot.二つ目の部屋の前に着きましたぞ。この扉を開けたらスタートだね。進まなければ始まりません。行きましょう。Is there another concert thing? Oh yeah, like the dressing room. This is the dressing room. ここは見覚えがありますか？東京アイドルステージの控室だよ。めめ、そうなのですか？そっか。岡さんは控室には入れないから知らっ。権利はあると思いますかね。私レベルになれば。そうだね。ここもさっきと同じように私が使ってる時の控え室そのままだと思う。 Yeah, definitely stuff on that table. We gotta investigate. このゆるきるランドの運営者はどれだけ花香のこと調べてるのよ。花香さん、ゆっくりしていたらさっきのように殺人鬼ロボ。そうだね、急ごう。ご安心ください。この岡圭一がついています。さっきと同じように全体を探索しま。 It's already here? Oh, I was about to say. I heard that beep. I was like, no! 何が勝手につきましたぞ。 The TV randomly switched on. 何か流れは。疲れた。 Oh, something private. これは花香さんですか？何これ。毎週ライブとかほんとやってらんない。マジ疲れる。 Yeah, it's a private video, recording of her. お疲れ様。ていうか最近の客金払いが悪くない？チェキ全然取らねえじゃん。まあね。新しい衣装にしなかった花香も悪いけどさ、ファンだろ。花香のことが好きなんだろ。じゃあ金使うのは義務だろ。Her true feelings? ていうか、こっちはキモい客にすり寄ったりしてるんだから、チェキの値段はもっと高くてもいいよね。まあ、相場があるからね。なあ、くそ。手洗いて。何これ。知らない。花香、こんなの知らない。でも、岡さんみたいな熱心なファンもいるじゃん。Oh, is she gonna say something bad about him? いつも後ろで腕組みしてライブを見てるけど、お金はしっかり落としてくれるし。わ、私の話。お、お母さん、耳を塞いで、目を閉じて。あいつ That creep, oh no! プロデューサー気取りで、上からアドバイスして、エツに浸ってるだけでしょ。
一定数いるんだよね。求めてもないのにあれが悪いこう直せとかさ、聞いてねえっつーの。見てるだけ聞いてるだけのやつが一丁前に批評すんじゃねえよ。あーキモ。こっちがアドバイスありがとうって言うと真に受けてやんの。本当はうるせえ黙ってろ素人って感じ。花香さん言い過ぎだよ。今日もあいつ後ろで腕組みしてたっしょ。たまに首をかしげたりしてんの。うざ何様だよ。でもどれだけ我慢しても何を犠牲にしても、うん、絶対にここからトップアイドルになってやる。そうだね。無理だと思ってんでしょ。いいわ、誰にバカにされても絶対になってやるんだから。こんなところで終わってたまるか。あーでもやってらんない。いいない、え、なんか she asked for a smoke. That is on video. なにこれ、はなか知らない。 She has a dark side. 映像の加工とかじゃないですよね。現実に東京アイドルステージの控え室であった。え、演技だよ演技。本当は秘密にしなきゃいけないんだけど、テレビの収録依頼があってね。こんなアイドルは嫌だっていうコーナーらしいの。演技しろって言われて、本当は花香も嫌だったんだけど、wow, she's like really making excuses right now. マネージャーがどうしてもって言うから。ほら岡さんも喜んでくれるでしょ。今はこんな状況だからお蔵入りになったみたいだけど、花香も地上波デビューできそうだったの。テレビで私の名前出しますかね。まあいいじゃない、どうせ放映はされないんだしさ。とにかくアトラクションを早くクリアしよう。一つ目の部屋と同じように全体を探索するんだよね。そうだ、きっとあれは作り物だ。私は花香さんを信じるだけです。 I would do anything it takes. Wow. Let's go. お菓子があるよ。花香さんは甘いものに目がありませんな。開けてみましょう。何やら紙が入っています。どれどれ。花は二度刺す。どういう意味でしょうな花香さん。さあなんだろうね。Oh, it says that twice because she did one murder and attempted murder, so that's two. Whoa. お弁当が置いてあります。え？また食べちゃうの？ It has a note though. 腹が減ってきまして。Two boxes though. メモがありますよ。It says, these are completely poison free, so help yourself. Don't be shy. Bingo. P.S. The meter will be paused while you're eating. No, it would not. Why are you lying to me? さっき水を飲んでも平気でしたし、私たちは目覚めてから何も食べて。Oh my god, that growl. 違うの？ Growl? Stomach? お恥ずかしい。え？このおかげ一、腹が減りすぎて腹の虫が泣いてしまいました。すいません、いただきますね。これはうまそうですな。Man. 花香さん、食べないんですか。食べないなら私が全部いただいてしまいますよ。 He's like ruining the whole thing for me. 食べないんですね。 Why are you eating? 食べるよ。お母さんが言うならしょうがないな。 That meter is not gonna be fucking paused. ふう、腹が膨れました。なんか元気出てきた。その調子ですぞ花香さん。では、うん、新聞があります。特に変わったところはないかな。これは一面を見てください。Oh, Hanaka is on the front page. Oh, the incident. What it says. Front page of Judgment Daily, pop star kills stalker. The man broke into the star's apartment, but
was confronted by a fan who arrived on the scene and intervened. In an unexpected turn of events, the star killed the stalker in the heat of the moment. She then stabbed the fan who had stepped in to help. Fortunately, he pulled through and made a full recovery. The star was arrested for murder and attempted murder. Wow. ひどい冤罪事件もあったものです。しかも私のことを居合わせた男などと。 You were there? ファンクラブ会員ナンバー1の男と書いてほしいものです。本当だよね。お母さんはストーカーに襲われている花香のことを助けに来てくれたのにね。 If you're the one that saved her, then did she try to kill you? そのお母さんを花香が刺すわけないよね。全くです。花香さんがそんなことをするわけありません。ある日、私は花香さんのライブ後に帰宅しようと電車に乗っていた。今日も花香さんのライブは最高だったな。あれは花香さん。花香さんはライブ終わり、もしかして帰りの路線が同じだったのか。いかん、こんなことはアイドルとファンの一線を越えている。消え去れじゃねん。Said be gone. 本当にたまたま自分には分別がある。これだけなら何も問題がなかった。後日ライブ終わりにファン同士で食事に行った後のことだった。また別の日のライブ後、私はファンたちの定期会合に出席した。そこでとある噂が流れた。あろうことが花香さんに熱愛の疑惑が上がっていたのだ。会合に出席していた A 氏はその証拠となる写真も見たという。 A 氏は私ほどではないにしろ花香さんに多大な入れ込みをしている。その時の A 氏は普段の温厚な人柄からは想像できないほどに興奮していた。しかし私はそれを一生に伏した。アイドル道のど真ん中を行く花香さんが熱愛などするわけがない。興奮する A 氏をなだめたのは、少し前から会合に参加するようになった。私はほとんど会話をしたことがないが、近頃 A 氏はこの女性と懇意にしているそうだ。アイドルを応援する者として、私は自分自身にも恋愛禁止というルールを作って、そこが私と A 氏のファン力の違いである。そうして会合が終わり、私は自宅に帰ろうと電車に。今日も最高のライブだったな。マジで？ Whoa, what in the... ミミ、それひどくない？もう着くからすぐ行くね。電車で電話とはマナーがなっとらんな。これだからアイドル以外の女人は困る。降りていったか。めめ、あれはエースではない。でも彼は違う路線のはず。どうしてここに乗っているんだ。 You pretend not to see him or follow him. But from this case, it sounded like you followed him. This is, I don't know. Would it be a game? Like, Orita, so. Yeah. 迷う必要はない。何もなければ、そのまま帰ればいいだけではないか。何か悪い予感がする。後をつけよう。小さなアパートだ。 A 氏はアパートの前に隠れるようにして立っている。何をして、かくいう私も隠れているが、あれは花香さん。まずい、隠れろ。ここが花香さんのアパートだと。いかいかん、こんなこと知ってはいけない。ファンが超えていい一線では。A氏は、Mr. A was going there. もしや花香さんと付き合っているなんて、そんなわけあるか。何を言っているんだ私は。花香さんはプロのアイドル、何を疑うか。じゃあ
ややえ、よし、後ろから押し込んで部屋に入ったぞ。どういうことだ。行かねば。状況が飲み込めなかったが、私は行かねばならないと思った。エイシ、ハナカさん。ハナカさんを組み伏せている。エイシの姿があった。すでにハナカさんは何度か殴られたのか。ハナカさん。ハナカさんはエイシに口を押さえられながら恐怖の表情を浮かべていた。私を見るその瞳は。助けを求めているのではない。エイシはあろうことか花香さんに乱暴を働いていた。そしておそらく花香さんは私のことをエイシの仲間だと思ったのだ。信頼だった。だから You can go home? Like, what? What is going on here?Hello? What is the right answer for this? これは Hanaka-san のピンチだ。 Hanaka-san のピンチだ。 そうに違いない。 Oh, but you said that she wasn't in need of help. Or you said... Oh my god. 私の進化が発揮されるぞ。 やめたまえ。 とりあえず叫んだ。 そして、キッチンにあった包丁が目に入り。エイシは諦めると思った。しかしエイシは持参してきたのであろうハンマーを手にして襲いかかってきたのだ。思わず包丁を突き出したが彼を止めることはできない。恥ずかしながら私はハンマーで殴られてきた。しばらくしてえっ、いた目覚めるとなんと私の腹に包丁。Did I just die? I...腹に刺さった包丁を今まさに抜こうとしていた。包丁抜くと血がいっぱい出て死んでしまいますぞ。 What? 包丁は…そっか…ごめんね。 I don't like that face. She made it seem like it was okay. 大丈夫？なんとか…そうだ、英子は…英子は傍らで血を流して床に這いつくばっていた。死んでいる。それにしてもなぜ包丁が私の腹に。私の英雄を刺そうとしたはず。So if you passed out from the hit and the hammer, either he stabbed you or she did. 彼は自分で引き抜いたの。お母さんにとどめを刺そうとして。That tone and her face makes it seem like she's lying. 私が彼を刺したのか。Nope.こんな卑劣な真似をする男だとは思っていま。止めようとしたんだけど、女の私じゃ無理だった。ごめんね。この時私は花香さんとの間に特別な絆が生まれたと感じた。しかし、二人はあくまでアイドルとファン。超えてはならぬ一線がある。A氏を刺してしまったことで警察に事情聴取をされたが。素直に全てを話した。しかし私は交流されなかった。不思議に思っていたところ花香さんは逮捕され、英子を刺し殺し私を刺したというよう。状況が全く理解で誤解冤罪。花香さんは何も悪くない。わあ。英子を刺したのは私で、花香さんは A 氏に刺された私を助けてくれようとしただけだ。This has to be a lie, then. 花香さんの冤罪を晴らすためなら何だってする。私はそう心に誓ったのだ。 Now we're having this flashback and there's a murderer still trying to get us. どうしたの？いえ、何でもありません。 I don't know. That story seems slightly sketchy. Especially the end. That's it? Oh, man.化粧鏡。ライブ前にここに座ってメイクするんだよ。うん、へえ。どうしたの？Something on it? 花香さん、
知ってますか？何？こうやって鏡面に指を当てます。うん。鏡に指を当てれば当然ながら指が映ります。その時自分の指と映った指に隙間がなければ、その鏡はマジックミラーなんですよ。え？お母さんの指、確かに指と指が触れ合ってるように。っていうことはこれマジックミラー？向こう側に空間があるようです。盗撮とかされてるかもしれないってこと？もしかしたら本当の東京アイドルステージの方でも。どうでしょう。あー気持ち悪い。割っちゃって、お母さん。ねね、どうしよう。スマッシュ。私たちの持ち物ではこの鏡を割ることはでき、もう少し部屋の中をさ、私たちの持ち物、もう少し部屋の中を探してみましょう。マシカダメ。パイプ椅子があります。あまり新しいものではないようですね。It's all messed up. 布の部分に花のステッカーが貼ってあります。穴でも塞いでいるのでしょうか。それは東京アイドルステージでもそうだったような気がする。あんまり儲かってなかったのかな。冷蔵庫があります。開けてみましょうか。大丈夫？何か飛び出してきたりしない？ You have your prince here. 念のため花香さんは下がっていてください。冷凍庫と冷蔵庫があるようですが、一緒に開けます。いきますよ、せーの。 OK。 ペットボトルに入った水と大きな氷ですね。あれ、氷の中に何か入ってるよ。ん？箱でしょうか。 What the？ でも氷の中なので、割っちゃえば、えいって感じで。 Yeah, that might be the way to do it. 万が一中の箱が割れるとよっかといって溶けるのを待っていては殺人鬼が入ってくるやも知らず。じゃあ早く溶かさないと。ところで花香さん、このペットボトルの水を。お母さん、やたら水を飲みたがるけど、水が好きなの？喉が渇いているもので。ちょっとだけね。ありがとうございます。何？花香さん、この岡圭一。What did you think now? どうしたの？この水を沸かしてお湯にしてかけることで氷を溶かせばよいのです。私がネットで得た知識では、氷を溶かすには炎で炙ったりするよりもお湯をかけるのが効率が良いとされていたはず。なるほど、お母さんすごい。でもお湯はどうやって作るの？それは今から考えます。I like how we had a small bottle, but now we have a large one. Ice box that has a literal box in it, apparently. お湯を作る方法。ねね、まだです。湯沸かし器がありますね。これ便利なんだよね。でも中に入れる水がありません。そうです。I was about to say, like, how do you not realize it at that point? You are cush. Oka-san, どんどんアトラクションを進めちゃうね。We're not.危ない。また水を飲み干すところだった。Of course. じゃあ、早速お湯を沸かそうよ。はい。ちょうど良いくらいの量の水でしたな。ちゃんと残しといてよかった。え？今、なんて言ったの？いえいえ。何でもありません。He's like, if I drank all this water, we would have been effing doomed. 溶けましたぞ。箱を開けてみます。紙が出てきたね。1215。何？ 1215と書いてあります。何でしょうね。Is that four? Oh no, that's four and three. お母さん、この鏡、なんとか割れないかな。I thought we were gonna do the kettle or...
それでどうやって鏡を割るの？無理そうなので。So are we gonna use the actual...No label. Can we use the boy wall, which we did? And that's just. I'm assuming that's the foreign letter for the part. Oh. What do we have? A bottle wouldn't do anything, right?わかりました。割りましょう。ここにあるパイプ椅子を使います。アナカさん、危ないので下がっ。うん。ハン。オーガ。割れました。めめ。中には小さな。じゃあそこにビデオカメラとかがセットされてたのかな。Nope. ここには紙があり。225。じゃあ。さっきと同じようにどこかで使う数。ここはどう。ゆるキルランド用に変えられている部分もありそうですから、東京アイドルステージの控室も同じようになっているとは限りません。それに安心してください。私はネットにアップされている花香さん情報はくまなくチェックしていい盗撮動画など見たことがありません。ならまだいいけど。So just put them in the. Let's go. But we got it.テーブルがあり、部屋の大きさの割には小ぶりですな。The table is a hint? そう、アイドルは荷物が多いのに、全然物が広げられないから不便だったんだよね。There's like a decent sized table there, but I guess not to them. でも作りはしっかりしていますね。天板も分厚いし、重そうだ。ここはどうだ？岡さん。一生懸命探索してるところ。Is it here? どうされましたか？メーターが。Yep, I freaking knew it. 殺人鬼メーターがゼロになっちゃった。Did we waste too much time? なんとかって言ったって、ここには武器になるようなものは。このテーブルで。待っててください、花香さん。 Oh my god. テーブルを持ち…お前、こぼれの草に。お母さん。そういえばこの机。So, okay. これは殺人鬼ロボットの…けい。おい。こんなとこ。出れ。私の名前を。いや、そんな場合じゃない。Wow, how is it? Okay, we're dead. Yep. Thanks for letting me know that a table is not usable. Oka-san. どうされました？ Yes. 殺人。Whoa. なんとかって言ったって、ここには武器になるよ。このバイペイして。待っててください、ハラカさん。God. Oh, is the order Mr. A? オカさん。負けるか。一輪ハラカ公式ファンクラブ会員ナンバー一の男だ。Oh my God. Oh, God. すごい、お母さん。もみ合いをしている時に聞こえたけど、この殺人鬼ロボット。どうしたの？早く進もうよ。I'm gonna assume that robot is Mr. A, which is the person that died. そうですね。残りの謎を解いて。扉です。一つ目の部屋と同じようにロックがかかってるね。こっちは7桁になってるみたいですな。何を言っ、このフロアでSo it'll be
It was 12, 15. Two, two, five. Now he's having doubts. I wouldn't believe her either, to be honest. さっきのテレビに映った映像もそうですが、花子さんは私に、いや、我々ファンに嘘はついていないですよね。もちろんじゃない。Just a liar. 花子、みんなのこと。お母さんのこと。Nah, lies. 大好きだもん。わかりました。Her face, she doesn't give a good convincing argument. She gives like her face and the way she says it doesn't give literally a convincing freaking argument. 行きましょう。三つ目の部屋。Yeah, let's just go.